أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. ТӀаккха شرح لمعة الاعتقاد доьшуш, Муваффакъ ад-Дин ибн Къудама ал-Макъдисичуьнан: ونرى الحج والجهاد ماضيين مع طاعة كل إمام бохуш йолчу муаллиф аьлла долчу метте хьакхаьчча вай. بسم الله وبه نستعين. ونرى الحج бах муаллифо, Лумъатул иӀтикъад яздина волуш волчу Ибн Къудама ал-Макъдисичо: ونرى, вайна го, الحج, хьаж а, والجهاد, жихӀад а, ماضيين, шаьш шиъ а, даиман хир долуш, кхочушдан дезаш, مع طاعة كل إمام, массо а имамана мутӀахь хиларца. برا كان أو فاجرا, дика хуьлу и имам я Ӏаса хуьлийла иза. وصلاة الجمعة, рузбан ламаз а дан деза аьлла го вайна, خلفهم, царна тӀехь, имамна тӀехь хӀоьттина и имам. Кхузахь вуьйцуш верг халиф ву шуна, маьждиг имам вац, халиф ву кхузахь вуьйцуш верг. Бусалбанехан юкъара имам ву иза, халиф. وصلاة الجمعة خلفهم جائزة, царна тӀехь рузбан ламаз дан а мегаш ду. ТӀаккха قال أنس аьлла, رضي الله عنه, Аллах реза хуьлийла цунна, قال النبي صلى الله عليه وسلم, Элчано элира аьлла: ثلاث من أصل الإيمان, кхо хӀума ийманан баххашах ду, основашах ду бохург ду. الكف عمن قال لا إله إلا الله. لا إله إلا الله бохучунах хьо духкхетар, хьайн дика куьг, хьайн мотт ахь ларбар, لا إله إلا الله аьлла волуш волчу стагах. لا إله إلا الله бохуш дерг Мухьаммад Расулуллах, цуьнца цхьаьна аьлла бохург ду, иза хьадисехь иштта аьлла дерг бохуш вай. ولا نكفره بذنب, вай цунна такфир дийр дац, къа царна, къа бахьана долуш. ولا نخرجه من الإسلام بعمل, цуьнгара цхьа болх баьллачу бусалба динах араваккхар вац вай иза. والجهاد ماض منذ بعثني الله عز وجل. ЖихӀад, тӀаккха хир долуш, дӀагӀур долуш ма ду, Дала ша ваийтинчу дуьйна цхьа, حتى يقاتل آخر أمتي الدجال, шен умматах тӀаккха тӀаьххьарчо дажална дуьхьал тӀом баллалца, لا يبطله جور جائر, ямартчун ямартлоно дохор дац и жихӀад, ولا عدل عادل, нийсо лелочун нийсоно а. والإيمان بالأقدار, тӀаккха Делан къадарх тешаш хилар а, и кхо хӀума ийман баххашах ду аьлла, пайхамар аьлла. رواه أبو داود, дийцина и хьадис. Делахь а и хьадис وضعفه الألباني في ضعيف الجامع, ضعيف الجامع олуш долу жайни чохь Албанис, Дала къинхетам бойла цунах, даӀиф ду аьлла и хьадис. وخالف, тӀаккха шархь доьшур ду вай, وخالف في هذا طائفتان. Деккхий къиношца нахана такфира ахьлу сунна вал жамаӀато, вай пайхамар асхьабаш, царна тӀера хьабохуш болу, тахана дийне кхаччалц болуш болу ахьлу сунна вал жамаӀа, тӀаккха цӀе йолчу бусалба наха такфир деш дац. Оцу бусалба нахана, ахьлу сунна вал жамаӀатана хилпало йина шина тобано. الأولى, хьалхарниг, الخوارج, хаварижаш бу. قالوا, цара аьлла: فاعل الكبيرة كافر خالد في النار. Доккха къа динарг, иза керста стаг ву, жоьжахати чохь даиман хир ву. الثانية, шозлагӀнарг, المعتزلة, муӀтазилаш бу. قالوا, цара аьлла: فاعل الكبيرة, доккха къа динарг, خارج عن الإيمان, ийманах дӀаволий, ليس بمؤمن ولا كافر. Бусалба вац иза, керста а вац. في منزلة بين منزلتين, оцу бусалбаний, керстаний юккъехь ву-кх иза. Дуьненахь цуьнан хьукам иштта ду, бусалба ву я керста ву аьлла хадам ца бо цара, делахь а, эхартахь وهو خالد في النار боху. ТӀаккха эхартахь иза жоьжахатехь даиман хир ву боху цара. Делахь а, и шиъ а тоба Къуръанна а, суннатна а хилпало еш ю бу уьш, вай пайхамар асхьабаш, Аллах реза хуьлийла царна, церан ижмаӀна а хилпало еш ю и шиъ а тоба. ТӀаккха галъяьлла а ю и шиъ а тоба. И хаварижаш а, Деккхий къиношна нах керста лоруш хилла болу муӀтазилаш. Цул тӀаьхьа вай муаллифо, Дала къинхетам бойла цунах: «ومن السنة تولي أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ومحبتهم», боху. Суннатах ду боху. ХӀара ахӀлу сунна вал джамаӀа Ӏакъидатах ду. Суннатах ма ду, тӀаккха пайхамар асхьабаш, АллахӀ реза хуьлийла царна, уьш безар а, уьш гергара нах бийцар а, уьш доттагӀий бийцар а. «وذكر محاسنهم», церан хаза гӀиллакхаш, церан хаза белхаш хьахадар а. «والترحم عليهم», царна Деле къинхетам бехар а, «والاستغفار لهم», царна Деле гечдар дехар а, «والكف عن ذكر مساوئهم», цаьргара даьлла долуш долу гӀалаташ ца хьехош дукха кхетар а, «وما شجر بينهم», царна юкъахь доьжна хӀума ца хьехор а, «واعتقاد فضلهم», уьш беза хилар, сийлахь хилар дог тешна хилар а, «ومعرفة سابقتهم», тӀаккха уьш хӀокху бусалба динехь хьалхабевлла хилар иза довзар а, иза ахӀлу сунна вал джамаӀа Ӏакъидатах ду. قال الله تعالى, Дала аьлла: «والذين جاءوا من بعدهم», царел тӀаьхьа хьабаьхкинарш, «يقولون», цара олу: «ربنا اغفر لنا», ай тхан Дела, ахь гечдар дехьа тхуна а, гечдехьа тхуна а, «ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان», тхан вежаршна а, ийман дилларехь тхол хьалхабевлла хилла болу, «ولا تجعل», ахь ма дехьа, ай Дела, «في قلوبنا», тхан дегнаш чохь, «غلا», хьагӀ ма ехьа, я гамо ма ехьа, «للذين آمنوا», ийман диллинчу нахана. Сурат Хьашр чохь 10-гӀа аят ду иза. وقال الله تعالى, Дала аьлла: «محمد رسول الله», Мухьаммад Делан элча ву, «والذين معه», цуьнца цхьаьна берш а, «أشداء», уьш буьрса бу-кх, чӀогӀа бу-кх, «على الكفار», керста нахана тӀехь, «رحماء بينهم», шайна юкъахь къинхетаме бу-кх уьш аьлла. وقال النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьлла: «لا تسبوا أحدا من أصحابي», цхьаннена а йоппарш ма елаш шен асхьабашах. «فإن أحدكم», шух цхьаъ, «لو أنفق مثل أحد ذهبا», Ухьуд ламе терра цо дашина харж йича, сагӀина деллачу дашина, «ما بلغ مد أحدهم ولا نصيفه», царех цхьа кана я ах кана сагӀина делла долуш долчу, оцуьнан кхочур ма вацара иза. ХӀокхуьнан шархь дуьйцур ду вай. Сахьабашийн хьакъаш, АллахӀ реза хуьлийла царна, للصحابة رضي الله عنهم فضل عظيم على هذه الأمة. Делан элчан асхьабашна доккха сийлалла а, дозалла а ду-кх хӀокху умматана тӀехь. حيث قاموا بنصرة الله, Делан динан гӀо деш уьш дӀахӀиттина дела, ورسوله, цу Делан элчанна гӀо деш а. والجهاد في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم, Делан новкъахь джихӀад деш а, шайн даьхнашца а, шайн догӀмашца а. وحفظ دين الله بحفظ كتابه وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. Делан дин лардеш а, и Къуръан лардарца, Къуръанца Ӏамал ярца, вай пайхамаран суннат лардеш, علما Ӏилманца وعملا Ӏамалца, وتعليما дӀахьехарца, حتى بلغوه الأمة نقيا طريا, цӀена а долуш, умматига хьакхачийна. وقد أثنى الله عليهم في كتابه أعظم ثناء. АллахӀ Ӏазза ва Джалла уггаре сийлахь хастабарца хастийна-кх уьш шен Къуръан чохь, шен дашца: محمد رسول الله, Мухьаммад Делан элча ву. والذين معه, цуьнца цхьаьна берш, أشداء, чӀогӀа бу уьш, على الكفار, керста нахана тӀехь. Церан сифаташ. Керста нахана тӀехь чӀогӀа бу уьш. Царна хьалха охьатаьӀна, я хьастабелла, эшна ца гойтуш, шаьш доьналла долуш, буьрса, чӀогӀа гойту цара, رحماء بينهم, шайна юкъахь къинхетаме бу уьш. Бусалба нахаца къинхетаме а, кӀеда а, мерза а, вовшах безаш бу уьш. И пайхамаран асхьабийн сифаташ ду. تراهم, хьуна уьш гур бу хьуна, ركعا, рукуӀехь, سجدا, сужудехь а. يبتغون فضلا من الله ورضوانا. АллахӀегара комаьршо а, и АллахӀ реза хилар лоьхуш а, ламаз тӀехь, сужудехь, рукуӀехь гур бу хьуна уьш боху. إلى آخر السورة, сурат чаккхене кхаччалц. Цундела وحمى رسول الله صلى الله عليه وسلم كرامتهم حيث يقول, церан сий пайхамар, Делера салам хилла цунна, лардина ша аларца: لا تسبوا أصحابي, шен асхьабашна йоккхарш ма елаш, царна лий ма лелаш. فوالذي نفسي بيده, ша Делах дуй бу-кх шуна, لو أنفق أحدكم مثل أحد ذهبا, Ухьуд лам санна цуьнан барамехь цхьаммо деши сагӀина делча, ما بلغ مد أحدهم ولا نصيفه, оцу асхьабаша елла йолуш йолу цхьа кана а, я ах кана а кхочур ма дацара цуьнан. متفق عليه ду и хьадис. فحقوقهم على الأمة, оцу асхьабийн хьакъ шух умматан тӀехь, من أعظم الحقوق, уггаре сийлахь долчу хьукъукъех ду. فلهم على الأمة, оцу асхьабашна, берриг асхьабаш буьйцу шуна вай, цхьа а юкъара ца воккхуш. محبتهم, уьш безар тӀехь ду, بالقلب, дагца. والثناء عليهم باللسان, маттаца и асхьабаш хастабар, بما أسدوه من المعروف والإحسان, цара дина долуш долу дика дерг бахьана долуш. الترحم عليهم, царна АллахӀегара къинхетам бехар а, царна гечдар дехар а. تحقيقا لقوله تعالى, Делан дашца Ӏамал еш: والذين جاءوا من بعدهم, царел тӀаьхьабаьхкинарш. يقولون, цара олу: ربنا اغفر لنا, я АллахӀ, ахь тхуна гечдехьа. ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان, ийманца хьалхабевлларш, уггар хьалхабевлларш ийманца асхьабаш бу-кх уьш. Царна а гечдехьа. ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رءوف رحيم. ХӀай тхан Дела, хьо хьалешна къинхетам беш верг а, царна дика болх лууш верг ма ву хьо иза. Сурат Хьашр чохь, 10-чу аят чохь бахара. Берриг сахьабаш безар. Берриг сахьабаш безар, царна доӀа дар а, уьш хаставар а, иза ахьлу сунна вал джамаӀа Ӏакъидатех ду иза, царна юкъера цхьа а цхьаъ юкъара ца воккхуш. КхозлагӀниг хӀун ду аьлча, бусалба нахана тӀехь долу оцу асхьабийн хьакъехь, الكف عن مساوئهم, цаьргара даьлла долуш долу сакхташ. Уьш ца дийцар, царех духакхетар, التي إن صدرت عن أحد منهم فهي قليلة, даьллехь а цаьргара цхьаннегара сакхт, гӀалат даьллехь, иза кӀезиг ду-кх بالنسبة لما لهم من المحاسن والفضائل, цаьргахь долуш долу дика белхаш, сийлахь белхаш дилча кӀезиг хӀума ду-кх иза. وربما تكون صادرة عن اجتهاد مغفور, и хила тарло-кх гечдина долу, ижтихӀад дина хьадаьлла хила тарло-кх иза. وعمل معذور, иза хьан бехказло йолуш йолу Ӏамал хила тарло-кх иза. لقوله صلى الله عليه وسلم, элчано аьлла дела: لا تسبوا أصحابي, сан асхьабашна йоппарш ма елаш аьлла. Иштта вай хӀара асхьабаш хьахинчара вайна хьахо дезар дара, вайна хьахор луар дара. Тахана вай хӀун а дийцича а дуьнен чохь, бусалба нахана юкъехь, цхьаболчара хууш лелош а, цхьаболчара шайн жахӀал бахьана долуш ца хууш лелош а, хӀокху бусалба дина тӀетойжийла йоцуш, хӀокху бусалба дина бӀостанехьа а долуша дуккха хӀумаш ду. Тахана вайна ма-хаъара, тобанаш дукха яьржина, тӀаккха тӀаьххьара юкъайолчу тобанашах, тиллиелчу тобанашах эр ду-кх вай, хьабашиюнаш олуш, Ӏабдуллах ал-ХӀарари олуш хилла волу, хьабаши аьлча, оццарг вевзаш хилла волу, оцу стага дӀадолийначу керла питанан тӀехь йолуша тобанаш ю. ТӀаккха тахана цхьа а кхин Ӏилманца а, я динца а кӀорге йоцуш, эццега Сиратул Мустакъим олуш церан шайхо язйина, ша яза а дина цо иза, и жайна. Юха оцу тӀе ша шархь а дина цо, и шархь дан цхьа ца карор бахьана долуш хир ду иза. ТӀаккха оцу жайни тӀехь даиманна тахана бусалба нахах, ахьлу сунна вал джамаӀатах доцуш долу хӀуманаш хьаӀуьттуш, ахьлу сунна вал джамаӀа йоцуш йолу тӀе кхуллуш, царна такфир деш а лелаш бу и нах. Тахана ахьлу сунна вал джамаӀа Ӏакъидат сахьабий хьокъехь вай хьахира. Ахьлу сунна вал джамаӀа сахьабий хьокъехь муха хила дезаш ду. Берриг сахьабаш цхьа юкъара ца воккхуш, уьш безар, уьш хастор, тӀаккха царна гечдар дехар, царна къинхетам бехар а, цаьргара даьлла гӀалат даьллехь, и хьехо ца де, и кӀезиг хӀума долу дела. ХӀунда аьлча Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабашна йоккхурш ма е аьлла дела. Иза ахьлу сунна вал джамаӀа Ӏакъидатах. Делахь а хӀинца оха муаллифо шен жайнахь, хӀокху Шархьул Къавим олу жайнахь яздинарг хӀун ду? وقد يحصل من الولي, Делан гергарлачу стагера, эвлаяэгара цӀа дола боху, معصية كبيرة, доккха дола боху. قبل موته بقليل, валле цхьа кӀеззиг хьалха доккха дола цуьнгара, لكن хӀетте لا يموت, и ца лекха, إلا وقد تاب, цунна тоба дина бен ца ле иза боху. ТӀаккха эвлаяэгара доккха дола боху, делахь а валле жима хьалха. Цунах тоба дина бен и вала а ца ле аьлла, хӀара хьенан коча ву аьлча, كطلحة بن عبيد الله. ӀубайдуллахӀ кӀанта ТӀалхьатега терра олий, ТӀалхьи коча вуьйцу иза. Оцуьнгара а, والزبير بن العوام رضي الله عنهما, Ибн Ӏаввам кӀант Зубайр а олий, АллахӀ реза хуьлийла цу шиннина, оцу шиннигара доккха даьлла боху цо, валле жима хьалха. Муха? فإنهما خرجا على أمير المؤمنين علي رضي الله عنه. И шиъ бусалбанех паччахь Ӏелин дуьхьал ваьлла боху цо, بوقوفهما, и шиъ сацар бахьана долуш, хӀоттар бахьана долуш, مع الذين قاتلوه في البصرة. Иза оцу Ӏелин дуьхьал тӀом бинчеран могӀаршкахь Басратехь дӀахӀоттар бахьана долуш. Иза боккха аьшпаш бу, ТӀалхьа а, Зубайра а, тӀаккха Ӏаиша а, бусалбанех нана, АллахӀ реза хуьлийла царна, уьш Басре боьлхучу хенахь, Ӏелин дуьхьал тӀом бан бахана а ца хилла, я Ӏелин шаьш дина байӀат дохийна бахана а ца хилла, я тӀом бан нийят бахана а ца хилла, я цара оцу шиммо царна тӀом а ца бина. Иза и Ӏусман вийна болу, тӀаккха мунепикънех асхьабаш юкъера боцуш болу, тӀаккха оцу Куфатера а, Мисрера а наха питна а тесна, хьарчийна, цу меттигашкахь доьжна хӀума хилла. Оцу шиннегара доккха даьлла цхьаммо а ца боху. Вай хӀинца хьахор ду, يقول الإمام القرطبي, боху, رحمه الله, АллахӀ къинхетам бойла цунах, имам Къуртуби. لا يجوز, мегар дац, боху цо, أن ينسب, дилла мегар дац, إلى أحد من الصحابة, асхьабашка цхьаннега а, خطأ مقطوع به, хадам бина цаьргара гӀалат даьлла аьлла. ГӀалат даьлла, иза гӀалат ваьллера аьлла, хадам бина тӀечӀагӀдина гӀалат цаьрга дилла мегар дац, боху имам аль-Къуртуби, Дала къинхетам бойла цунах. إذا كانوا كلهم, хӀунда аьлча, إذ كانوا كلهم, уьш берригаш хилла дела, اجتهدوا فيما فعلوه, шаьш динчу хӀумангахь ижтихӀад дина. وأرادوا الله عز وجل, тӀаккха Дела ву царна лиънарг боху, Дела дуьхьа къахьегна цара. وهم كلهم, и берригаш а сахьабаш, لنا أئمة, вайн имамаш бу, إلى أن قال, ша аларца: هذا مع ما قد ورد من الأخبار من طرق مختلفة عن النبي صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха иза пайхамар, Делера салам хуьлда цунна, тӀаккха пайхамаре хьадехкина башха-башха долуш новкъашца хьадисаш ду. أن طلحة شهيد يمشي على وجه الأرض. ТӀалхьа лаьтта юьхкехь дӀалелаш шахӀид ву иза. أخرجه الترمذي, дийцина и хьадис في كتاب المناقب чохь. فلو كان ما خرج إليه من الحرب, хӀинца тахана и тӀаме араваьлла аьлла. Оцу тӀам юххехь и ТӀалхьа, имам Къуртуби къамел ду шуна, цу юкъа нисвалар хиллехь, عصيانا, Ӏасал, لم يكن بالقتل فيه شهيدا. Оцу тӀам юккъехь и вер, оцу тӀам юккъехь и валар нисдалар, шахӀид хир дацара цунна боху. ومما يدل على ذلك ما قد صح وانتشر من أخبار علي. Иштта оцунна тӀе нисдош дерг ду хьуна, тӀаккха ша сахьихь хилла даржа а даьржина, Ӏелин къамелах, بأن قاتل الزبير في النار. Зубайр вийнарг иза жоьжахати чохь хир ву аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Зубайр оцу юххера дӀавоьдуш вийна иза ву. وقوله, иштта оцу Ӏелин дош а, سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, элчано олуш хезара шена аьлла: بشر قاتل ابن صفية بالنار. Ахь кхаъ баккхалахь Сафият кӀант вийначунна жоьжахати цӀарца. Иза Зубайра, пайхамара ден йишин кӀант хилла. И шиъ а оцу меттехь вийна ву, и шиъ а ялсаманин тоьшалла динчарех бу. И шиъ цу меттиге вахар деккхачу къиношна къа а хиллехь, Ӏасал а хиллехь, и тоьшалла цара дина хир дацара боху имам Къуртубис. فقد ثبت, сецна хьуна, أن طلحة والزبير غير عاصيين ولا آثمين بالقتال. ХӀара имам Къуртуби къамел ду шуна. Сецна ду билггал боху цо, ТӀалхьа а, Зубайр, и шиъ Ӏаса ца хилар а, я къа дина ца хилар а, оцу тӀам юккъехь. أي أنهما معذوران, и шиъ бехказа ву боху, باجتهادهما, цу шиммо ижтихӀад дина дела. لأن ذلك لو كان كذلك, иза иштта тӀаккха хиллехьара, къа дина хиллехьара, لم يقل النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар эр ма дацара, في طلحة شهيد эр ма дацара, ولم يخبر النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар дуьйцур ма дацара, بأن قاتل الزبير في النار, Зубайр вийнарг а жоьжахати чохь ву аьлла дуьйцур ма дацара. فإذا كان الأمر كذلك كيف يحكم المؤلف؟ Иштта болх хилча имам Къуртубис тоьшалла деш хилча, цо хьабохуш дерг, и хилча, муха томехь ду хӀара жайна яздинчунна Зубайра а, ТӀалхьа а сийлахь волуш волу и ши сахьаби оцу шиммо доккха къа а дина, Ӏаса а ваьлла и шиъ, цул тӀаьхьа валли жима хьалха тоба дина алар. ХӀара сахьабашна тӀехь церан вонаш, церан гӀалаташ, сакхташ адамо доццушехь шегара ду аьлла дийцар ду. Цул тӀаьхьа и ТӀалхьа а, Зубайра а, Ӏаиша а, цаьрца хилларш а, لم يحدث قط أنهم أبطلوا خلافة علي ولا طعنوا عليه. Хилла ма дац, Ӏелин дуьхьал лата бахана уьш хилла а ма бац, я ТӀалхьа, я Зубайра ва Ӏаиша а, цаьрца хилларш а, Ӏели и халифа хиларний, паччахь хиларний. Цунна цхьа а Ӏоттар йина ма ца хилла цара, я шаьш цунна дина байӀат дохийна ма ца хилла цара. ولا ذكروا فيه جرحا, цхьа а сакхт хьахийна ма ца хилла цара. ولا بايعوا غيره, и воцчунна байӀат дина ма ца хилла цара. ولا خرجوا لقتاله إلى البصرة, оцу Ӏелица тӀом бан Басре бахана а ма ца хилла уьш. فإنه لم يكن بالبصرة يومئذ. Цу дийнахь чохь, хӀунда аьлча цу дийнахь уьш Басре баханчу хенахь Ӏела цигахь хилла а ца хилла. Ӏела тӀаьхьа тӀевеана дела. ТӀаккха حقبة من التاريخ олуш йолу жайни чуьра къамел ду хӀара, хӀинца вай тӀаьхьара хьахийнарг, Ӏусман бин Мухьаммад ал-Хамис бохучо аьлла ду. Тахана и нах, и хьабашиюнаш болуш олуш болу нах, церан хьалха ваьлла волуш волу стаг а, вай ма-аллара, оцу шен Ӏакъидат ю аьлла яздина йолуш йолу хурафи жайни чохь, сахьабашкара, тӀаккха деккхий къинош девлла аьлла, бехк боцуш болу, царна и тӀедожий цо. И санна кхин цхьаккха суфиюнаш олуш, суфиюнех уьш гена нах бу, ва ду тасаввуф, масалан, шен сина сакхташ, дегӀера гӀалаташ, сакхташ, кхачам бацарш дӀадохуш болчу нахе бохку цара шаьш, делахь а уьш царех гена бу, вай хурафиюнаш аьлча. И цӀе царна йогӀуш хир яра алсамо. Оцара ахьлу сунна вал джамаӀа, оцара асхьабашна Ӏиттарш йой, асхьабаш ца безий, асхьабашна хӀара бохий бохуш, и бӀаьснехь и цӀераш а ю тӀекхуьйхкуш. ТӀаккха иза эшпаш бу, вайн ма-хазара ахьлу сунна вал джамаӀа Ӏакъидат асхьабийн хьокъехь, кху меттичигахь оха муаллифо билгалъйина. Цул тӀаьхьа хьукму хьубби сахьаба, хьукму сабби сахьаба, сахьабашна йоппарш яр, поносить сподвижников эр ду-кх цунах, оьрсийн матте даьккхича, цуьнан хьукм дуьйцу. Сахьабаш уьш элчанегара, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара дин хьаъ хилла, хӀара дин оцу элчано, Делан салам хилла цунна, шен Ӏамалшца, шен белхашца лелош ган а гина, цунна тӀаьхьа а берзина, хӀара дин халкъан малхбале, бузехьа, нийсонца а, цӀена а долуш, ша ма-дарра дӀакхачийна нах бу, и шаберш Ӏудулаш лоруш бу, тӀаккха и шаберш а бусалбанех имамаш бу, бусалба нахана безар тӀехь долуш бу, бусалба нах шайх Деле къинхетам беха безаш бу, церан диканаш, церан дозаллаш хьахо дезаш ду. Тахана ван веана цхьа асхьабашна лехьа, асхьабаш шен мах лахбоккхуш, я церан къинош цхьаммо къа дина, я и Ӏеса хилла, я и галваьлла бохуш, и къамелаш деш волчун хьукм хӀун ду боху хӀинца. И хьукма саббу сахьабати Ӏала саласати акъсам, асхьабашна йоппарш яра, уьш поносить бар кхаа декъе декъалуш ду. Ал-аввал, хьалхарниг, ан ясуббахум бима якътази куфра аксарихим. Масалан, уьш дукхахберш керист хилла бохуш долчу хӀуманца цхьаммо, и хӀума царна, цаьргара даьлла бохуш, и хӀуманца царна йоппарш еш елахь, ав Ӏамматихим, я дукхахберш, фасакъу, дукхахболу асхьабаш фасикъ хилла цхьаммо алахь, фа хаза куфр, и керстаналла ду. Лианнаху такзибун лиллахи ва расулихи. ХӀунда аьлча иза Дела а, Делан элча а харц вар ду иза, хӀунда аьлча Дала биссанаи Ӏалайхим ва тарадди Ӏанхум, хӀунда аьлча Дала а ша реза ву аьлла царна, Дала уьш хаста а бина, элчано ша реза ву аьлла царна, элчано а хаста а бина уьш. Вон цхьаммо дукхахболу асхьабаш фасикъаш хилла, дукхахболчара керстаналла дина аьлла алахь, и аьлла волуш волу саг керист хуьлуш ву. Бал ман шакка фи куфри мисли хаза, и санна волчун керстаналлехь шек хилларг а, фа иннаху куфрун мутаӀаййинун, и ша керист хуьлуш ву. Асхьабаш дукхахберш фасикъаш хилла, асхьабаш дукхахберш керист хилла бохуш волу къамел деш волу саг, и саг керист хиларехь шек хилла волуш волу боху ду, и керист ца хетта саг керист хир ма ву боху. ХӀунда аьлча, лианна мазмуна хазихил макъала, и къамел долун дела, анна накъалатал китаб ав сунна куффар ав фусакъ, хӀара Къуръан, вай пайхамар суннат а хьадеана долуш болу нах, уьш керист бу я фасикъаш бу бохуш долу, и къамел чулоцуш долун дела. Дала лардойла. Цундела сахьабашийн сий, церан дозалла, церан сийлалла доккха ду иза бусалбанийн дегнаш чохь. Тахана и санна долу хӀума дагадаийта а, Дела цхьаъ веш, элча бакъвеш волуш волу саг я ваьхьар вац, я бакъо яц. ШолгӀаниг, ан ясуббахум бин лаӀни ва такъбихь, масалан, царна наӀалт кхайкхадар, кхидолчун цхьаммо йоппаршехь. Ва фи куфрихи къавлан ли ахлил Ӏилм, и санна волчу стеган керстаналлехь Ӏилман охӀлана ши дош ду. Ва Ӏалал къавл би аннаху ла якфур. ТӀаккха и керст ву аьлла болчу Ӏеламнехан къамел хьаэцча ма имаман тӀехь ду, иза муртад волуш, тоба а дина дохко а ваьлла, и духа ца валахь, муртад волуш, и вер тӀехь ду, би аннаху ла, тӀаккха иза муртад хуьлу, цунах керст хуьлу. Ва Ӏалал къавл би аннаху ла якфур, тӀаккха шолгӀачу Ӏеламнаха и керстаналла ду ца до бахахь, яжиб ан южлад ва юхьбас хьатта ямут, ав яржиӀ амма къал, иза набахти чу а воьллина, цунна етташ а, чохь валлош а, и болх бан беза, я и валлалц, я тоба а дина юха верзалц. Ас-салис, шолгӀа дерг, ан ясуббахум бима ла якъдахь фи динихим. Цхьаммо оцу сахьабашна йоккхуршехь. Делахь цу сахьаби динехь цхьа а хӀума цхьа эшна а ца деш. كالجبن, масалан, кхоьруш, цхьа кхоьруш вара аьлла, я пиц вара аьлла. فلا يكفر, цо керстанал ца до. ولكن يعذر بما يردعه عن ذلك. Делахь цунна таӀзар дийр ду, иза оцу хӀуманах дух тухур волуш. ذكر معنى ذلك, цуьнан маьӀна хьахийна Шайхул-Ислам Ибн Таймийят, Дала къинхетам бойла цунах, في كتاب الصارم المسلول олучу шен гӀайгӀане чохь. ونقل عن أحمد قوله, иштта имам Ахьмадах цуьнан дош накъал дина цо: لا يجوز لأحد, аьлла. Имам Ахьмад бохуш ду шуна: لا يجوز لأحد, цхьаннена мегар ма дац, أن يذكر شيئا من مساوئهم, асхьабийн халатах цхьа хӀума хьахо, ولا يطعن على أحد منهم بعيب, цаьргара цхьаннегара сакхт даьлла я гӀалат даьлла аьлла, и Ӏоттар яа, أو نقص, я цхьа эшам цаьргара эшна хӀума даьлла аьлла. ХӀара имам Ахьмад бохуш ду шуна, я ахьбаш: فمن فعل ذلك, и дина волуш волу саг, أدب, цунна гӀиллакх Ӏамор ду, таӀзар дар. فإن تاب, тоба дахь, вуьтур ву иза, وإلا جلد في الحبس حتى يموت أو يرجع. Набахти чу а ваьллина, валлалц я тоба даллалц таӀзар дийр ду цунна, боху имам Ахьмад. ХӀун хета вайна и къамел тӀаккха? Тахана цхьа сахьаби, цаьргара даьлла гӀалат хьахо мегар ма дац, боху. Я царна цхьаннена Ӏоттар ян мегар ма дац, церан сакхтанца, я церан мах лахбоккхучу хӀуманца. И дина волуш волу стагана набахти чу а ваьллина, я тоба даллалц, я набахти чохь таӀзар деш, валлалц сацор ву иза, боху. Тахана ялсаманица кхаъ баьккхина волуш волу ши сахьаби, ТӀалхьат а, Зубайр хьа а лецна, оцу шиммо доккха къа динера, йоккха Ӏасал яьллера цу шиннегара, Ӏелин дуьхьал тӀом беш долу эскарийн могӀаршка хӀоьттина и шиъ хилар бахьана долуш бохуш дерг. Оцу сахьабашна хьокъехь сакхталлица, бала доккха къа даьлла аьлла, Ӏоттар еш, церан мах охьабоккхуш санна хӀума дац иза тӀаккха. Тахана шаьш и санна долу хӀумаш а дуьйцуш, вандалаш, Дела цхьаъ вина аьлча бакъвина волуш болчу, ахьлу-сунна вал-джамаӀа болуш болу бусалба нахана. Дала а, пайхамар бохург, Ӏалайхиссалату вассалам, цара лелорца и къобалдарца. Шайн дегӀан безамашна тӀаьхьа а бозуш, тахана оцу ахьбашаш, шайн дегӀан безамаш шайн луъурш дуьйцуш, аьшпашца, харцонца такфир деш, керстаналлехь нахана тӀехь тӀекхуллуш бу уьш, кхана догӀучу къемат дийнахь. Оцуьнан, оцу къинах доккхунарг цара хьура а ду. Оцу тӀехь кхачо йийр ю вай, Дала къинхетам бойла вайх, Дала ша реза волчу нийсачу новкъа тӀехь дойла вай, Дала шен гергахь юьхьӀаьржа хетар дакъаза довларх лардойла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.